keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domo i Josevata Vetaukula, turaga naita, na yakavi ni veiqaravi edaidai kei na nodratou matailawalawa. Oya na malumu ni tobu kei Naivaukura, sa sivi vei keda na 3 ena 13 na miniti. Eda na veivakabulataki mada na yakavi vinaka nikua, ni bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula ragone. Kevaka ni duavata tiko ga mai vale ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai, totolo sara tiko na toso liga ni Kalou kei na gauna. Sa ika11 tale ni siga ni vula o Me. Au vakabula tiko yani vei kemuni na duavata tiko mai noda vanua lomani o Viti. Kila ni sa qai gauna tiko beka ni katalau. Levu era sa qai yadra tale ga mai na moce. Levu sara tu e nodra veivanua ni cakacaka duidui eso, e. Vakabula tiko yani vei kemuni na liga ni wau ni noda vanua, vakatalega kina vei kemuni na ovisa. Vei kemuni na dau ni bokobuka ena veisiteseni taucoko sara ni bokobuka ena noda Viti lomani. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei kemuni na duavata tiko mai na nomuni office ena veikabani lelevu ena noda veikoro ni cakacaka ena noda vanua lomani o Viti. Vakatalega kina vei kemuni na vakalesilesi vakamatanitu, kila ni levu sara tiko na veika vakayacori tiko na gauna oqo. Karua tiko ni siga ni kena marautaki tiko oya na Girmit Day celebrations mai na rara levu na Albert Park e Suva. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na liga ni veiqaravi ni matanitu, ni veiqaravi saka tiko kina kei kemuni taucoko sara. Sega wale ga ni tu na veikoro lelevu, o ni tu mai na vuku ni veiqaravi, kemuni na nasi, na vuniwai, ena veikoro, na colo, o ni veiqaravi tu na veidispensary duidui eso. Sa vakavinavinakataki tiko na nomuni cakacaka, na nomuni gu ena kena talevi tiko ira na lewe ni vanua mai na veivanua dredre ni yacova yani na tolili, so era dau taubale, so era vodo ose. Da sega ni dau vakila tu na dredre era lako curuma tu. Vakabibi vei keda eda tu na veikoro lelevu. E levu era dau qarava galugalu tu ga na nodra itavi ena veigauna taucoko sara. Keitou sa vakabula tu yani vei kemuni na lewe ni vuvale levu ni Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka edaidai. Vakalesuya mai na vakasama vei kedatou i Mereke, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena vei state duidui eso e Mereke. Vei kedatou e California, ena Bay Area qo, kila ni lelevu sa marau tiko, qito na bogi, na matatimi ni Golden State Warriors, do or die tu ya. Vaka me sa qai gunu vinaka tu mai na yaqona vei so, na waivuso, na barbecue, na veitalanoa, na veidredrevaki. Ni sa dua tale na ivalu ena siga ni mataka, oya mai Los Angeles. Sa fainala taucoko tiko vei na Golden State Warriors, e. Welei, welei, welei. Ia, vakavinavinakataki tiko na nomuni duavata tiko mai ena itavi duidui eso ni vakayacora tiko ena vei agency taucoko sara ni caregiving, ena kena veivalevolavola taucoko sara. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka na lewe ni valevolavola ena Divine, vakatalega kina na Bula Fiji mai Santa Rosa, vakatalega kina Angel Home Care, bula vinaka na wa, kei kemudou taucoko sara na duavata tiko mai. Naita Mama Kauvesi, vata kei Ratu Bola, au kila ni marautaki tiko nikua oya na karua ni anniversary ni Connect Fiji Care mai Sacramento. Dua na ka na totolo ni gauna, vakanuinui vinaka tu yani ni kena cabeti bula mai nikua na ikarua ni yabaki ni nomudrau veiqaravi voli kena vukei tu o ira na iTaukei e Mereke. Vaka kei na veikabani tale eso, au sega beka ni cavuta tiko yani. Au vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na cauravou kei na marama, na goneyalewa era sa sema tiko mai na East Bay ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei kemudou na gangs ni Bula Haywood, vakanuinui vinaka tu yani kei na vuku ni sasagataki tiko na soqo ka na vakayacori ena ika20 ni siga. Sa vovoleka sara tu ga mai na kena gauna. Vakatalega kina vei iratou na liga ni veiqaravi totoka ena kabani vinaka nei turaga tau, nei Johnny Andrews, dau baci vakacici lori tu qori ena veigaunisala ena vanua levu ga na Bay Area. Vakavinavinakataki tiko na nomudou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kemuni tale ga na noda o ni veiqaravi tale tu na vei out of state, e? Apart from California, dou bula vinaka mai Seattle, Washington State, vakatalega kina mai na East Coast, dou bula mai Utah, sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni na noda o ni sema tiko mai Arizona, vakatalega kina mai na vei state tale eso. Sa na levu sara kevaka o na cavuta. Kemuni na matavuvale iTaukei, o ni veiqaravi na nomuni tata na veitobu ni waiwai eso mai Pennsylvania, ni sa bula vinaka, ni matau vinaka saka mai ena dua tale na yakavi ni noda veitauraki tu qo, me na qai lai yacova tiko yani na 7 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. 5 na kaloko, sivi na 5 na 10 na miniti, eda na baci sema tale vata kei na noda qasenivuli, Paula Qereti, so tale beka na vosa vakaviti eda na vulica tu yani na siga vinaka nikua. Ya na kauti keda tiko yani vakavoleka na 6 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Vakabauta koya vata kei na noda na rogoca tiko eso na irogo mai valenisoqo, ni sivi na 4 ena 20 na miniti, ke vakatalega kina ni sivi na 5 ena, ni cava na neirau veitalanoa vata kei qasenivuli. Ya na vakacaca sara na veika na yaco tiko vei keda ena nodatou porokaramu na yakavi ni veiqaravi edaidai. Eratou tukuna na vavalagi, sit back, relax, enjoy the music ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka edaidai. Ia, rawa ni vola tale ga mai na nomuni vakanuinui vinaka, so beka na wekamuni drau sema vata tiko mai, drau gadreva beka dua na sere, sere ni vude, sere ni vakanananu, sere ni tirivu, sere ni raiyawa, sere ni vakasama. Cava ga na sere ni gadreva, ni rawa ni kerea mai me vakatagitaki yani ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula vei so na wekada era sa sema tiko mai. Dau kerei keda tiko na lewe ni matavuvale ni da sa sema mai na veiyakavi, dua ga na like, ni qai share-taka mada ga. Kevaka dua, sa talavo levu oya ena veiyakavi taucoko sara. Tukai Lada, ni sa bula vinaka saka naita, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Jole Suma, ni bula vinaka kemuni. Kei Ben Sarewa mai Votua Lekutu mai Bua. Dou sa bula vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani, na veitauraki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O yau o Peceli Nanovo, na nomuni dau ni veiqaravi. Ena lowale ni matamuni, e? Qo dua na sere mai vei iratou na Seni Leba ni Delai Dokidoki. Mai na nodratou karua ni volume ni katokatoni Dau Waqa Ga na Buka ena kena dau utugi se qaragi. vakawati, meu bau sereka yani. Au a muria na sala e veilecayaki. Marau ni dodomo vakitini ena tani. Rau na watiqu keitou biu na veitinani. Vakawati ena koro, drau ni ivi mai ra. Lima na luvequ, tagane kece ga. Dredre vei au meu tukuna na leqa koya. Neitou vakaloloma ko cei me kila. Isa na watiqu, Jisu au ni viavia. Dua ciwa vitu, dua ko a biuti au kina. Au tagi tu ga ena bogi kei na siga. Ko ira tu na gone, ko cei beka me raici ira? Veidaru lomani taledi duadua, laki curu ena vuli mai na tabua. Nodatou leqa ka mo na dau nanuma. Mo tamata yaga ena veitabagauna. Siga Vukelulu, laki kala sobu na siga. Liga ni kaloko e dusia tu na lima. Tukutuku ni leqa au a rogoca kina. Isa le luvequ, ena nomu sa mai ciba. Leqa oqo e sa rui totolo sara ga. Laucumu e loma ni rara. Leqa sara ga na yalona ni sa lutu ki ra. Mai lai tamaqu, isa meu bula mada ga. 3 na miniti era vakalolotu mada. E koronivuli mai vei ira nona icaba. E dravi ruarua tale ga na yasa ni sala. Lai moce tale neimami toka ni vinaka. liu ki na vanua sa vakarautaki. Au sa liu ki na vanua sa vakarautaki. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara ke dou mateni beka se levu tale na ka o dou vakacakava. Vosoti au sara. Io, sa mai vakavuna na nodaru tu vakaca, e. Se Mikeli kei na kabani delai kadi, dua na sere makawa da rogoca tiko yani, a vica na sere makawa ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Vo toka vei keda 27 na miniti me 4 saka na kaloko. Ni oti e vica na itukutuku ni veivoli leleka oqo, eda na qai veinanumi tale yani na sere. Sa vakavinavinakataki tiko na noda veisemayaki tu mai ena veivanua duidui eso ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai, Vakaraubuka tiko mai noda vanua. Qai Vakaraubuka li. Lelevu sa sega ni waraka wale tu ga. Cakacaka vakamatanitu, suka na tolu, na veikabani beka na veiva, e. Ia so sa dau relax tu ga, kila lai yakavi, era tabili vaqo ena matau o ira na lai vude. Ratou mai brace tu ga yani, o ratou na Keitou vaqara sede. A yawa, man. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele. Yaco ki na chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, Rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo e 21 na miniti me 4 saka na kaloko, ni sa qai sema tiko mai. Kemuni, vinaka saka vakalevu na bula, vinaka na rawa ni o ni duavata mai ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai na ika11 ni siga. O Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Sa vinaka, da veinanumi mada ena sere ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula mada vei iratou na mata ilawalawa, ratou sema sara tiko qo mai na PWD mai Lakeba. Bula vinaka Max, C Max, C Max, o Semi, o Dike vata kei Sira. Dou sa bula vinaka, malolo a sema tiko mai. Vakabibi tiko vua dua na turaga ni koro ni Kalou qo. Bula vinaka taciqu, Sos Lagilagi, qo sa turaga tiko ni vanua vakaturaga o Vuna, e. Mai Sawani, drau bula nako a kemudrau. Vakavinavinakataki tiko na nomudrau sema tiko mai vata kei iratou na mata ilawalawa mai Lakeba ena vuku ni cakacaka vinaka ena kena sagai tu ga na bula torocake. Dau lai veivakatorocake toka kina, veivakatorocaketaki toka kina ena gauna oqo. Bula vinaka Maxi Max, o Semi, o Dike kei Sira. Vakabibi tiko vei turaga naita. Oi, lai mai na ruku ni veijamuni ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei noqu karua mai Wellington, mai New Zealand, Baysiders crew, malo, malo, karua, Te Gucake, kemudou. Vakanuinui vinaka, vinaka na sema tiko mai. Bula vinaka Jiu Tavuda, kei ratou na lewe ni timi ni Saru Dragons, rau na sota tiko vata kei na matatimi ni Vusu Raiders ena top eight ni Fiji National Rugby League ena mua ni macawa oqo. Happy Girmit Day, Rajen Darshan. Vinaka, vinaka bro. Thanks for tuning in. Ena yakavi vinaka nikua, au kila ni lelevu sara ni marautaka tiko na siga ni Girmiti nikua. Tekivutaki tiko mai na noa na qai cava na Siga Tabu ena Albert Park, ena koro turaga levu e Suva kei na veiwasei Viti tale eso. Dua na sere me nanumi kina o Latileta Daveta, dua na sere ni dodomo. Vinaka saka vakalevu. Au kila o Aunty Sandy tale beka ga, drau sema vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Dua tale na sere me nanumi kina tavalemuni o Sea Cama ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka vei Rosie Posey. Sa dina, mai Hollywood beka qo, e. Bula vinaka, bula vinaka, bula tau. Dua na sere me nanumi kina o ratou na gangs mai Santa Tos, oi, Rosa. Me keitou votai kina o Lucy, o Lela, bula vinaka, Sam kei Finau, dou bula vinaka na mata ilawalawa oqo, ni Rosie Posey, vinaka tau, na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi ni. Dua tale ga na noqu big bro oqo, sema sara tiko mai West Virginia. Taciqu, vinaka saka vakalevu na veiqaravi sa yawa, amen. Mai West Virginia, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na mata ilawalawa ni Tawake Mitch, na ita ni bula vinaka, ena Vuda Power Station, mai na muaira ni noda vanua. Dou bula vinaka, dou bula vinaka mai Vuda. Vinaka vakalevu na veitokani ena Radio Bula Duavata. Bula vinaka Mareta Lalagavesi mai Australia, vinaka na baci sema tu mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Latilata Daveta, kerea tale tu ga dua na sere me nanumi kina na marama na tinadra, Salinieta Nawaqaliva. Ni sa bula vinaka kemuni, vinaka na veitokani ena Radio Bula Duavata. Sereima Meli, dua na sere me nanumi kina na lewe ni koro mai Nabautolu mai Ra. Dou sa bula, dou yadra vinaka, na veiwekani. Vakatalega kina vei Lewa, Lilibet, Diana, bula vinaka. Vinaka na sema tiko mai Australia, mai Malevani. Na nodatou sere mai ruku ni veijamuni. Sa donu na qai vakatagitaki yani. Vakatalega kina vei Di Saitoro, ena yakavi vinaka nikua, na ita ni bula vinaka, vinaka na sema tiko mai San Rafael. Vakatalega kina vei Salote Manono, ni bula, turaga, Ratu Viliame Lewa na Vanua. Laiva! Vinaka, vinaka kemuni na sema tiko mai. Sega ni macala ni dua vata tiko beka mai nomuni vanua ni veiqaravi se mai na nomuni tikotiko mai na Kalo Street mai Kinoya. Ni sa bula vinaka turaga na Laiva. Vakatale kina vei Lela Ravoka, malo, malo Bulauyanu. Vakatale kina vei Ben Sarewa mai Votua, Lekutu mai Bua, Joe Lesuma kei Tukai Lada. Kei kemuni taucoko sara na dua vata tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dua na sere tale ga me nanumi kina o Boso Levu ni San Bruno Kava Bar, Rakesh Kumar, my brother Ratu, lolomas to all the Ratus there this afternoon, eh? Rakesh Kumar. Wailei, wailei, wailei. Ia, ya vei kemuni na Bay Area voleka toka ga qo. Kevaka sa yawa vei kemuni na gole na so na ba lelevu mai Santa Rosa kei Sacramento, dua na ba toka ya na San Bruno Kava Bar. Vei Mister Rakesh Kumar, rawa ni lai quench taka tu kina nomuni thirst ena suka na cakacaka na yakavi vinaka nikua. Johnny Grass, ni bula vinaka mai Tokou Levuka mai Ovalau, ni bula vinaka na sema tiko mai, na turaga marama naita, na yanuyanu totoka mai Ovalau, vakabibi na kena koro mai Tokou, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Johnny Grass ena yakavi vinaka nikua. Vasemaca Malo, ni sa bula vinaka na sema tale tiko ga mai Samoa i Sisifo, mai Siusega ena yakavi vinaka nikua. Malo bula Asinati Tuitubou, isa, sa tuai. A loloma tu yani vakabibi vei kemudou, vakatale kina vei brother Pau, kila ni cakacaka tiko beka ena yakavi vinaka nikua, kei kemudou taucoko sara mai vale na Kinoya Road. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa, ratou, o ira Jen Darshan, thank you for tuning in from Canada this lovely afternoon. Vakatale kina vei Simeli Bola, kaila toka mai Asakari, brother. Vinaka vakalevu na veitauraki kei na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ia, vusolo tiko na veiqaravi ena gauna oqo, lelevu tale ga sa ra vakanamata tiko ratou na wekada na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu, era tiko qo e Amerika. Sa ra vakavakarau tale tu ga na kena vukei tiko oya na kena qaravi na isevu tale ni bose levu vakaturaga ka na lai tekivutaki tiko na yanuyanu vakaturaga mai Bau ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka na turaga na marama, na ita mai na yanuyanu vakaturaga. Au vakabula tiko vei naita Lasarusa mai Newark ena yakavi vinaka nikua. Kei kemuni taucoko na sema ki na yanuyanu vakaturaga oqo. Au kila ni ra vavarau tale tiko ga ratou na mai na noqu koro ni vasu. Ratou sere tiko me ratou na lai tiko tale ga ena soqo ya, ratou na lai meke toka yani kina, meke kilai levu tu vei keitou mai Ono ya na lakalaka, e. Au raica ni ratou vuli meke toka mai Laqere. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei noqu mudrau, Revoni Deku, kei ratou taucoko sara vo noqu mudrau mai Laqere. Tavale Lepani, tu mai Lautoka, vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veivala vuli meke dou valata toka ena vuku ni nomudou na laki vakaitavi yani ena yanuyanu vakaturaga mai Bau ena vuku ni bose levu vakaturaga. Sa vakarau lai vakayacori tale, tekivu tale kina ni oti e vica na yabaki na kena sesega toka ni vakayacori. Vakanuinui vinaka tale ga ena vuku ni nomuni rogoca wavoki tiko nodratou lako tiko yani o vuniwai Jone Baledrokadroka, vuku ni nodra review team na veiyasai Viti ni se bera rogoca beka mai so na veika ni gadreva me na vakayacori ena bose levu vakaturaga ni se bera ni na tekivutaki. Ia, au sa na kauti keda mada ena koro totoka oya, se na yanuyanu totoka oya ena yakavi vinaka nikua. Qo dua na sere mai vei Filimone Dekei, Simeone Rova kei Big Wheels. Ena dela ni wai siliva, e. Ena dela ni wai siliva, ciri malu a koto koviwa. Kiu vakaba rau coka, laki tobe rua sara mai cake Moturiki Verata. Yanuyanu turaga e loma ki vanua batiki. mai wai vanua tale ga ena dela ni wai siliva. Bula e bau e mosi ni tukuni. Veiyalovi na kemu irairai. Taladrodro na iboi ni kau salusalu. Ralumisa ena iserau ni vula. Isabau e gadrevi ka domoni. Rui qoroi na kemu irairai. Serau lumisa salusalu kei bau ena dela ni wai siliva. Kemu irogorogo au cibitaka. Ko vueta noqu Viti lomani. Mai na rusa ki na bula, mai na beci ki na cibi, na lotu ko dolava na sala. Titobu rabailevu na itavi. Ko colata ena veigauna. Ki bau lomani veigauna ko dau divi. Ena dela ni wai siliva. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai tuisi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunusiga. Amu sa dege. Au sa mo cega eke. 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 Amu sa dege. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domo ni veivakamarautaki ya mai vei iratou na matailawalawa na Savu ni Dela i Lomai, ena yakavi vinaka nikua ya na sere ya nanumi tiko kina vakabibi o Princess Diana mai Melbourne mai Australia, na sere dau lagata tu ena ruku ni veijamunu mai yasayasa. Voroki noqu bula. Welei, sa baci veitiri na siga levu vinaka nikua. Vakaciriloloma tale ga so na qaqa ni sere da dau vakarogoca tu ena veiyakavi. Sa vakadonu vei keda na kaloko. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni noda matatimi ni gone yalewa, e kila ni ratou qaqa na Super Rugby Women ena Pasifika. Kila na cava? Au qai vakaraica toka qo, kena ibalebale na dua na icavu isausau vinaka sara ratou sa rawata na gone yalewa oqo. Kila na cava? Dua na sponsorship levu e solia na Vodafone Fiji vei iratou. Kila sa balavu na nodra qito tu mai na gone yalewa. Na gauna era tekivu kina, au vakabauta so na yaca au rawa ni dua beka ga au rawa ni vakasamataka. E dua na marama ni Tubou, Lakeba mai Lau, Laitipa Naulivou. Laitipa Naulivou e qase, e gone na Commissioner of Prison tiko ena gauna oqo. Mrs Salote Panapasa. Qase vei koya o Laitipa. Laitipa da Naulivou oqo ko ratou na tekivuna mai na qito rakavi, e. Qo ko ratou se sotava mai so na mera qai cici yani rara. Matatimi ni Marist, na Seahawks. Vica na kalavo ra tekivuna na women's rugby, e. Oi! Dou rairai ca, dou lako i vale, dou lai masi kuro. Kila na iru dou lako tu vei ira, me so na gauna dou caka tu so na Marist Seven, oti sa qai ratou se tekivu ga lako tu na exhibition games, au vakabauta ni ra lai yaco sara i Hong Kong. Ratou sa qai lako tale ni Hong Kong, ratou na timi ni Fijian Seven sa gole tiko qo. Ia, na nodratou break taka rawa na barrier ya. Mai na gauna sara ya, na gauna oqo, o ratou na gone yalewa na 15, sa ratou mai champion tu ena Super Rugby Pacific vei ira na gone yalewa, e. Koya na kena lako tu ga ya. Qo sa sainitaki e dua na sponsorship deal kei na Vodafone Fiji, rauta ni 3.1 na milioni na dola. Vodafone Fiji has announced a $3.1 million sponsorship with the Fijiana 15s team for the next 5 years. Vodafone Fiji also presented the official jersey for Fijiana Fiji 15s team when they face Wallaroos next week. Ya na imatai sara ga ni test match, ka vakabauti tiko ni lelevu tale ga na gone yalewa era qaqa ga mai na Fijian Drua qo, era na lako sara na timi levu ni Viti, ka ra na sota tiko vata kei na matatimi, se ratou na gone yalewa ni Australia. Vakasamataka mada ya, mai na gauna e tekivu kina ya, qo ratou sa sainitaka sara na Fiji Rugby vata kei ratou na Vodafone Fiji. Sa sega wale ga ni milioni e soli vei iratou na cauravou. Qo, dua na deal tale ga soli vei iratou na matatimi ni gone yalewa. Sa ra lai kila na veikabani lelevu na yaga kei na vinaka ni nodra dau vosota tu na gone yalewa. Era mai vale mada ga, e. O sa, iko lai qai tereni na netball. Sega, au gole i USP keitou lai tereni na rakavi. Seti! O lai rakavi tu i vei, lako mada ga lai. Ko na veimataqali vosa taucoko ya. Au vakabauta ni sega ni kauti ira sobu na marama. Ira na marama na noda vuravura very resilient, they very strong, e. O keda na turaga dau tukuni tu o keda kaukauwa, e. Sega, o ira e tu vei ira na vosota vakadede, na veika taucoko, era qai sucu ga mai dela ni vuravura oqo, sa ra vakaisulutaki ira tu mai kina na noda dauniveibuli. Dua ga na kena ivakaraitaki qo. Ke soli vei iko dua na, vei keda na tou na turaga me datou keveta na gone, na luvedatou. Kedatou na keve ga vakalailai. Keve ga vakalailai, tou sa baci tekivu soli ulubale. Oti sa, o, ke mada, wale sara. Io na, koya ke rawa ni kele tu, na keve tu na gone, utubuka tu mai na mataka lailai, se rau veidreketi tu, e. Da sa lai moce tale na bogi, e. Dua na kaukaua levu e tu vei ira, e. Ya na, ko dau tukuni tu ga, dau laga tu dua na sere o Shaggy, e. The Strength of a Woman. Da vakavinavinaka tiko vei kemuni na marama, au vakaraitaka tiko qo na veika au donumaka mai, noda vanua lomani o Viti, dau lako tu mada ga na seven, sa lako tiko ga mai qo. Qai qo na gauna qo, sa tekivu me shift tiko vakalailai na ivakarau ni sara qito mai na noda vanua lomani o Viti, me da sa kila, Au kila na gaunisala beka ga ratou sa vei prove-taka ga vei keda na marama me ratou sa qaqa ga me rawa ni da galu taucoko o keda na turaga. Gauna qo sa viavia tautauvata sara tu ga na timi ni tagane vata kei na timi ni yalewa mai na noda vanua lomani o Viti. Da vakavinavinaka. Au vakaraitaka sega wale ga ni buturara ni rakavi ena veivanua taucoko, ena spectrum taucoko ni noda bula. A tekivu me ra laurai tiko mai o ira na noda marama era vakaitavi. Da raica mada ga na first secretary mai na noda vanua lomani o Viti, na itutu vakaminisita, so na minisita sara marama, so na itutu lelevu. Au mada ga lai marautaka sara dua na ganequ. Au raica ni a vodo toka na ratou lako yani e dua na cocktail, a vakayacori e dua na waqa ni Varanise, a kele toka ena wavu levu e Suva. Au qai raica ni qai lai solia na vosa me baleta na matanitu, na official speech ni noda matanitu. Au sa qai lai taura rawa tiko ni sa taura tiko na itutu vaka acting chief protocol ni noda matanitu levu o Viti, Rosalini Dalituicama, lewa na vanua. Au vakavinavinaka ya na toso o ira na noda marama ena gauna oqo. Ka au vakavinavinaka na vei, sega wale ga oya, so e laurai, so e sega ni laurai. Ko ira noda na, noda bu, era tu ga vaka na koro, cakava tu na cakacaka. E sega ni ra kila tu na oca ena veigauna taucoko sara, e. Au vakabauta vei keda, eda na dau vakavinavinakataki ira, vakabibi tiko na isausau sa ra dau vakayacora. So na noda nau sa ra biuti keda na gauna oqo, da dau qai vakaisaisa tu, e. Isa, au sa diva mada ga me a bula tu mada o na, se bula tu mada o ta. Vakabibi tiko o na, e, baleta o na dau ka kece au dau vinakata vei ta, au dau direct-taka vei na. Levu sa ra biuti keda, da vakarau vakananuma yani qo na nodra Siga Tabu. Vakabauta Siga Tabu, Mother's Day, keitou i Mereke se i vuravura taucoko sara beka ga ena mua ni macawa oqo. Ia sa vakanuinui vinaka tiko yani, veitokani, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka Kalolai ni Beverly mai Samabula. Dua na sere me ratou nanumi kina na luvequ, noqu five boys, Maleli, Rusiate, Jedidiah kei Sei mai Sydney, Australia. Inoke Qarau mai Malevani, bula vinaka, era na yadra vei kemuni. Mareta Kaloudau mai Walnut Creek, mataqali, ni bula. Torika Tinai mai na Yatu Kuka. Ratu King Joji Ramasima, ni sa bula vinaka. Sikeli Seru Cebe, dou bula vinaka mai Bolatagane, Sotini, Viti. O ni a veiqaravitaka saka tu kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vaka sa vakaraitaka, mai na 3.1 na milioni na dola sa ra prove-taki iratou tiko na noda gone yalewa na rakavi. Kau vakaraitaka, dua na kaukauwa levu ratou kauta mai na marama vei keda, o ira na noda dui daulomani, o ira na noda nana. Ena gauna oqo, dua na sere me nanumi tale ga kina o naita Disai Toro, ena yakavi vinaka nikua. Vaka sa vakaraitaka tiko. So ya o keda se raica tu ena gauna oqo. So vei keda sa da ka lelevu tu, sa da se vuli tu beka, sa leqa noda nana, ra struggle-taki keda tu mai noda bula taucoko, e. Da qai mai biuti keda koso beka na tauvimate se leqa beka ga vakasauri, e. Gauna sa vakes tu kina oqo, da qai dau vaqo, isa, me a bula mada ga noqu na. Me cava? Sega, meu soli vei koya na noda sede, meu soli sede tu ga vei koya, me vodo tu mada noqu motoka, meu kauti koya mai valagi. So na ka mada qai vakaisaisataka, e. Io, vei kemuni na veiwekani, se bula tu qo na noda na, e. Levu na gauna era na kaci, ra kerekere, so na vei da via vakamataveivei vei ira. Kua, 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 kua. Au dau vaqo, se yawa sara o lomalagi. O ira qo, ni o na qaravi ira vavinaka, o na dau muria na nodra vosa. O kedaru ga daru na kila na kena vinaka. Se vei? Daru na vakasamataka mada vakamalumu sara ena yakavi vinaka nikua, e. So dau vakabebe tiko vei na. E, kua, kua, kua. Kua ni qai tagi mai muri. Sanau. Qo vosota ga, dredre kece ko sotava mai, sa vakavotukana. Niu sa rawati au. Veika lelevu, bula duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea. Io, sa dina sara sa laki moce noqu drodrolagi. Oilei, noqu reveni drodrolagi mai vanua ya. Au dau rogoca na italanoa ni sere oya. Dau kauta sara ga noqu vakanananu, na veivosaki me dua ga, e. Rau bucina nodrau veitalanoa. Dua na gone lewe ni valagi ya kei na dua na cauravou, Vanua Levu, rau qai gole mai na Dere Bay. Rau mai cakacaka voli kina. Oti ya sa tukuna sara na cauravou, "Darling, can you just wait behind? I'm just going to go to Suva, do some shopping for us, and I'll come back." Qai tukuna na cauravou oqo vei gone lewe ni valagi, na waqa ga au vodo yani kina, lako ga yani, au volivoli, sa kena yakavi ga au lesu tale mai. Sa donu. Rau veivakamocetaki sara, gole mai o koya. Nona gole ga mai i Suva, mai sotavi iratou na tavale vaya, e sega ni dua na wrong intention, e? A mai vica tale tu na siga. Ia o koya wawa tiko ya mai na Dere Bay, sa lako sara ga vakacadra na nona vakasama. Sa qai lai mani gole yani o cauravou, o koya e tukuni ni gunuva beka dua na wainimate se qai gole yani sa airlift-taki mai na valenibula levu i Suva. Mani muri koya mai. Qai yaco yani na valenibula levu i Suva. Sa tukuni ni sa leqa sara na nona gone yalewa. Ko sa qai tagilagalagataka tu yani o cauravou. Qai laki moce noqu reveni Drodrolagi mai Vanua Yawa. Au sa qai tauri kena na titobu ni veitalanoa, e. O koya na gone yalewa oqo sa nanuma sara, sa lako mai Suva, o nona daulomani sa mai raica tale e dua. Ia, o koya e lako ga mai, mai sotavi iratou ga na tavale, kila na noda ivakarau ga na iTaukei, da sega ni dau vakabibitaka tu so na gauna na veitalanoa, na veijinajinati. Ia o ira na vavalagi, na veitalanoa sa dua ga mai, me dua tale ga na kena isau. Yaco sara ga na mate. Sa nanuma cala sara ga o gone lewe ni valagi. A qai lai tagilagalaga tu. Koya ko qai laga kina na sere oqo mai vei Taito Vakaciwaki iratou na O Vulavula Diledilevi. Sa vaka na vula ni cabe, na noqu raici iko na imatai ni gauna. Qai lai vakamoce na nona mocemoce ni sele davodavo e valenibula. Sa qai tukuna ga o cauravou ya. Qai laki moce noqu reveni Drodrolagi mai Vanua Yawa. Sivi na 4 ena 24 na miniti ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade, se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Totoka na domoni veivakamarautaki ya mai vei Naita Lela Seruvakula ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Totoka tu ga na domo i, 23 na miniti me 5 na kaloko, da sa na rogoca mada yani na veitukutuku o ni vakauta tiko mai meda na rogoca vata vakavuvale ena yakavi vinaka nikua. Dua na gunu sede qo, dua na fundraiser qo ena vuku tiko ga ni Santa Rosa Volleyball Club. Vei kemuni mai Santa Rosa, kei na Sonoma County kei na veivanua volekata, rogoca, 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 rogoca. Ratou na dua tiko na nodratou fundraiser, gunu sede, se gunu soli beka, ratou na Santa Rosa Volleyball Club. Qo ena siga sara ga ni mataka. Sega tale ni macawa mai qo, na siga sara ga ni mataka. Mai na 6 na kaloko, volai toka qo, mai na 6 na kaloko ena yakavi ki na 10 na kaloko ena bogi. Vakaraubuka na ika12 ni vula vinaka qo, gunu sede fundraiser, Santa Rosa Volleyball Club, 6 ki na 10, rogoca, music and kava, hot and tasty curry. Whoa, vakacava that? Ena vakayacori tiko ena 2022. 2022 Ravello Way, Santa Rosa, California, 95403. 2022 Ravello Way, Santa Rosa, California, 95402. Vei kemuni taucoko sara e Santa Rosa, ni rogoca na itukutuku qo. Ni mataka, kevaka e sega ni dua na vanua o gole kina, o vinakata mo lai enjoy-taka tu mada e vica na aua, nomuni Vakaraubuka off beka se vica ga na gauna lekaleka. Dua vica ga na aua nomu cegu ni mataka. Lai vukea mada e dua na sasaga yaga oqo, o ratou a gunu sede, o ratou na Santa Rosa Volleyball Club, na vakayacori sara tu ga ni mataka, 6 ki na 10 na kaloko. Rogo ivakatagi, o gunu yaqona, oti ya sa qai dua tu na kemu veleti kari, katakata, kana vinaka. Vakadua tale, 2022 Ravello Way, Santa Rosa, California, le 95403. Kena ikarua ni tukutuku vei keda ena yakavi vinaka nikua, oya eda sa rogoca tiko mai na dua na gauna balavu ena siga Vakarauwai sara ga oqo. Sa na ika13 ni siga, e. Nikua 11, 12 ni mataka Vakarauwai. Na ika13 ni siga sa na vakayacori tiko kina oya na nodratou seafood banquet na Ono Foundation. Ena 2 na kaloko ena yakavi ki na 7 na kaloko ena bogi, ena 9 Ross Valley Drive, e San Rafael, e California. Oqo na vuku tiko ga ni na ilavo ratou na kumuna rawa i ke. Na vukei tiko kina e 11 na koronivuli mai na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Oqo sega ni kena imatai, ratou sa vica toka na yabaki na nodratou vakayacora voli mai. Oya na nodra vakacokotaki tiko o ira na gone taucoko sara i Kadavu ena 11 na koronivuli au a sa dau vakaraitaka oti tiko yani. Ia, na tikite a 100 na dola. Ratou na qai, na gauna sa vakayacori tiko na kana na siga Vakarauwai. Ratou na qai talanoataka tiko na veika ratou sa vakayacora tiko, se ratou na vakanananutaka me ratou vakayacora kei na veika ratou sa vakayacora oti. O ratou na turaga kei na marama ni Ono, ratou lewena tiko na Ono Foundation USA. O Lepani Vunituraga, o Sere mai Qiri kei Anasa Koroitamana, o ratou na qai vakadeitaka tiko na veitalanoa ya. Ia, namaki tale tiko ga na yakavi vinaka nikua, sega wale ga, sa qai ciqoma tale ga dua na veivakadeitaki mai vei Una, ni na dua tale tiko ga na noda vulagi rauta tiko na 6 na kaloko. Ia ni oti toka ga na vakalailai na veitalanoa vata kei noda qasenivuli, ena aua ni 6, ratou na mai vulagi tiko kina vei keda. Ena nodatou vatavata tiko ga qo me ratou na talanoataka vakamatailalai vei keda, se ratou dau tukuna mai Ono, me ratou mai tali vakamatanisawekataka kina vei keda na itukutuku eda sa rogoca tiko mai qo, eda na qai kila tiko se o cei na noda vulagi. Oya ni da sa yacova tiko yani na aua oya. Ia na ikarua ni tukutuku vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na kena ikatolu kei na iotioti tale ga, oya na itukutuku mai vei iratou na wekada mai na Bula Bay, e. Da sa rogoca tiko na nodrau mai vakatarogi tiko na peresitedi kei na vice president, Anasa Qio vata kei Semisi Naqase, ena vuku ni Bula Bay Volleyball. Ratou na Santa Rosa, da rogoca ya qo na Bula Bay Volleyball, na nodratou kava barrel party ena vakayacori ena ika20 ni siga ena macawa mai qo, 5 na kaloko ena yakavi kei na 11 na kaloko ena bogi. Prepay, 50 na dola kevaka o sauma rawa yani qo, rawa ni o Zelle rawa vei Peter Isaac, 408-637-3284. 50 na dola ya, sa rogo sere kina vei Josateki Wainiqolo, qo ratou na matailawalawa na Voqa kei Munia, vakatalega kina na nomu na gunu yaqona. Qai curu ga ni sa gunu yaqona tu, yacova na 11, vakayakavi, karitoa, vuakavavi, beef chop suey, kei na chicken palau. Ya sa yawa sara. Vei kemuni na qai veigunuva tale waini sa butu kei na veimataqali gunu tale eso, 7 na kaloko na qai dola tale na bar. O ni sa na qai volia ga na memuni gunu. Ia na 50 na dola, power pack vinaka oya. Ena okati ke taucoko kina na veika taucoko vakaraitaka ni ya, apart from the drinks, e. Ena vakacuru ena Sapphire Banquet Hall, 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Ya na veisureti ena yakavi vinaka nikua, dua na siga ni mataka na ratou na Santa Rosa Volleyball, dua na siga Vakarauwai ga qo, na Ono Foundation Seafood Banquet, kei na macawa ka tu mai, na nodratou na Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party, ka na vakacuru tiko ena vanua au sa vakaraitaka ni oya. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni veitokani, na veiwekani, namaka tiko, au nuitaka ni o ni na dau semata vata tu na noda vuvale. Sega wale ga e Mereke, kevaka e so na itukutuku e tu, o ni vinakata me na dau kacivaki yani. Yalo vinaka, veiyasai vuravura cava, ni vakauta mai, ni volavola ga mai ena drau ni veva, se message ga mai na Radio Bula Duavata. A qai neitou itavi tu me keitou na qai vakasavuya tu yani vei kemuni oya na veitukutuku taucoko sara. Vakabula mada ga vei Rosie Posey, qo dua na marama ni Nadroga qo, sa kerekere tiko mai, se macala e cava e vakayacora tiko, tiko beka mai nodratou koro, se baci caca wiriwiri tu i Suva, se dua beka na vanua qo e wavoki tu kina. Bula vinaka, big bro, Ilaitia Tamaibeka, qo na neitou mea San Francisco. Vakanuinui vinaka tale ga vei naita Ofa Tanuku, ni sa bula vinaka kemuni, vinaka saka vakalevu. Kapitani Epeli Ledua, wa! Vakanuinui vinaka ena vuku ni nomuni sokotaka toka na nomuni waqa, na sere ne 2000, ena ruku ni wavu levu, mai sere ne ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakamalo tu yani vei kemunu, malo, munu sema toka mai ena biau livaliva ni Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Mareca Lalaga Vesi, ni bula vinaka. Torika Uliviti mai Savusavu, Parataisi Vunitaki. Sa dina, e. Bula vinaka turaga kai Sikeli, nuitaki ni toka tiko na nomuni veitokani. Na waqa Egi Joy, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka na nomuni duavata tiko mai na veiwekani lomani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. O ratou vakaraitaka na mudre ni cagi. Ni vosota qo na cagi mudre ni Delai ni Ravoravo, e? Na Siviara Meara. Ni bula tale ga na Siviara tiko vakasigalevu. Se vakayakavi beka, e? Tamani Siviara rau. Wa. Dua na iviu e tiko qori. Au vakabula tale ga yani vei Mereoni Adi, na noqu vasu, kei kemudou taucoko sara na Ratu Sukuna vuli oti, vavarau tiko ena vuku ni Ratu Sukuna Day celebrations. Dou sa bula vinaka. Guess who? You miss me? Baravi Kola Production. Sikiwa. Oh. Wa. Sele kapa qori me lai lauta mada kina o tavale Sacramento. Bula vinaka brother, Epeli Botena Kadavu. Mai na yatu Masela, mo bula, mo bula vinaka. neitou bula duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oh, we got Brother T on bass. Hey. Eddie boy, here we go. And a one, and a two, and a. Totoka na domodratou na Kapena mai Hawaii vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ratou lagata tu ga dua na sere vakavulici iratou tu beka ga kina, dua turaga naita. Wele, wele, wele. Ni na mara, e. O Sikiu, Sakiu, sa buli cokocoko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo e 3 na miniti me 5 na kaloko. Namaka tiko ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Keirau na baci talanoa tu vata kei iratou mai Delaimakotu, noda qasenivuli, Paula Qereti, da na talanoataka tu ga na noda, na vakavulici keda tu ga ena so na vosa vakaviti, na veiyasai Viti taucoko sara, keirau na qai veitalanoa tiko yani kina ena vuku ni ulutaga na noda Viti ena veiyakavi taucoko sara ni Lotulevu. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena nodatou wase ni gauna oqo na Radio Bula Duavata. Ni sa vo toka e 2 na miniti me 5 na kaloko, au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Kevaka o ni sa qai sema mai, ni bula, yalo vinaka, ni qai wasea, wasea, share, na nodatou veitokani tiko ena yakavi nikua. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E tauvi nuqu-ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 910 674 5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chaise ni gunu yaqona, na twisties, na boqo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Au Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa mai veicurumaki tu noda dra ena noda Viti lomani, ya na italanoa ni nodra gole mai na wekada na Mel Vanuatu, ena nodra kau vakavesu mai. Era mai tara e levu sara na veika ena noda Viti, tekivu mai Levuka, era kau mai, era qai mai tara tu na veigaunisala lelevu e Suva. Na kena italanoa ya mai vei iratou na Senidawa ni Delai Dokidoki, ena veiliutaki maqosa nei turaga naita Kitione Vunisasari, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi keda na 5 ena 13 na miniti. Sa o ni raica ni sa tiko saka qo na noda qasenivuli, Rairai Serau, na turaga ni Delai Makotu qo ena yakavi vinaka nikua. Sa tu ni kua tale ni taura vakadede na noda gauna, eda kidavaki ira ena bula vinaka kei na marau, da vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota tale na noda vatavata vinaka oqo ena siga Lotulevu. Dua tale na Lotulevu ni noda na vakamuria tu yani. Sega wale ga ni noda itovo, noda vosa, kei na veika taucoko sara e kila vinaka tu na turaga na qasenivuli qo. Vaka da kila vinaka na kedra itukutuku, tekivu na nodra bula cake mai, mai rakavi, mai Igiladi. Vuna ga tekivu tu kina rakavi, da sa mai vakamuria tu qo, na vanua ya ra tekivu mai kina, sa ra qai mai toka vakadede sara ena noda vanua lomani o Viti, era lai vulica na noda itovo, noda vosa. Sa ra kena dau sara ena gauna oqo, ka da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka qasenivuli Paula. Sa malo bula turaga tau, bula vinaka. Au kila ni macawa sa oti da veitalanoataka tiko na veika noda itovo, sa tekivu me ra yali yani, ni vakaraitaka tiko na so na veika me vaka na veiqia. Kevaka e donu beka na veika au vakaraitaka na veiqia, so na nodra, na kena dau caka na magiti, nodra yacova mai na nodra matai ni matanivula o ira na gone yalewa. Sa yali tiko yani vakamalua ena gauna oqo, ia na itakitaki ena macawa sa oti. Au gadreva me daru na tekivu mada ena macawa oqo, me vaka ni marautaki tiko turaga qasenivuli mai na noda vanua lomani o Viti, sa karua tiko ni siga. Au kila ratou a tiko voli e vica na minisita mai Naivilaca, mai Rewa. Oqo na nodra nanumi tiko era na wekada, ka ra sa mai tosoi keda tu, era mai veiqaravi sara tu, era gole mai Idia ena 18 7, 1879. Matai ni waqa me, 79. 79, e? 1879, ena Leonidas, na waqa ya sa qai veitaravi mai na waqa. Au kila ni o kemuni o ni kila vinaka sara na veitalanoa oqo, na nodra yaco mai. Ni ra, ni vaka, na vuna ya me na toka mada kina nodaru veitalanoa, me dua mada ga na gauna me da na laveti ira mada na wekada oqo, sa ra mai tu vakadede vata kei keda, sa ra mai vakabisinisi, soli lesu na gauna me ra lesu kina. Mo ni na talanoataki ira mada kei na nomuni kila na vanua ra mai tauyavu kina i Viti, era mai tu mada i vei, sa ra qai tekivu me ra veitosoyaki yani me yacova mai na gauna oqo. Turaga qasenivuli. Vinaka vakalevu sara, vinaka. Matai beka ni ka mo kaya, e ka vinaka me da marautaka nodra yaco mai na Qirimiti ena 1879, me yacova na 1916 na gauna era lako mai kina. Ia me da kua ni guilecava e rua na ka, e dua, ni levu na kai Idia, sega ni Qirimiti, era yaco mai i noda vanua, ni se bera ni ra yaco mai na Qirimiti. Sega ni levu sara. Oi! Ia so, io, dau yacadra tiko na Lascar. Koya ga dau wilika na kedra itukutuku, da sega ni kila ni ra kai Idia. Na Lascar na kai Idia, e dau soko ena vakalevu na waqa ni valagi. Gauna ga e mate kina, na gauna e mate kina o Jale Seveti, mai Wailea, mai Bua, ena yabaki 1813, e mate vata sara ga kei na dua na turaga ni Idia. Rau lala vata tiko mai Wailea, mai Bua. Sa dina. Levu sara ga, io, era lako mai, era vodo mai na waqa, era kai waqa tiko, e. Era so e kuka, so e kai mua ga. Io. Levu sara ga na kai Idia lako mai na gauna ya, me yacova na, au nanuma tiko e noqu vakadidike ni na itukutuku makawa kei Suva. Ni dua na turaga ni Idia a vakaitikotiko mai Rewa. Ena 1840. Ya na gauna ni cabe ni lotu mai Rewa. Tiko sara kina e dua na turaga ni Idia, turaga ni Bombay. Kau lotu mai? Sega ni kaulotu, sega, e lako mai vakacakacaka ga ena waqa. Qai rau sota kei na dua na marama ni Viti, rau sa veiwatini, sa sobu, sa tauyavutaka dua na matavuvale vou mai Rewa. Sa dina. Ia, lewe levu sega ni kila qori. Io. Io, nanuma tiko ni sevu ni kai Idia na qirimiti, sega, e lewe levu ra lako mai ni se bera na gauna ni qirimiti. E sega ni lewe levu sara, e sega ni vaka na qirimiti. Era Lascar. Lascar. Sega ni Lascar, qori na veimau. Na Lascar, e? Io, na Lascar, e, na cava na kena ibalebale? E kena, e vosa vaka-Peritania, na Lascar, na L A S C A R. Lascar. E baleti ira na kai Idia vakalevu beka ga, vakalevu beka na kai Bombay, au nanuma, era cakacaka tiko ina waqa. Oi. Io, era cakacaka i waqa. Na waqa dau voli dri kei na voli asi. Ena gauna ya na itekitekivu ni yabaki 18 vakacaca, era dau nodrau tamata cakacaka vakalevu e dua na Lascar, na kai Idia. Ia kena ikarua, na dau yaco tiko na gauna ya na Kanaka. Na Kanaka, kena ibalebale na kai Polynesia, vakalevu ga na kai Hawaii. Na ka. Levu na kai Hawaii era tiko i noda vanua ena gauna ya, na itekivu ni 18 vakacaca. Levu na kai Hawaii. E so, o ni na rogoca beka e dua na yaca mai Bau, o Wainiu. Wainiu, io. Io, o Wainiu qori na yaca mai Hawaii. Sega ni yaca vakaviti, e makawa, e yaca mai Hawaii. E vakayacani vua e dua na turaga ni Hawaii a mai volivoli i Viti, na yacana sara ga o Wainiu. E dua na kena ivakaraitaki. Levu sara ga na dui kaikai era tiko na gauna makawa, tekivu mai na gauna ni voli dri kei na asi. Io, ni da toso mai na gauna ni qirimiti, me vaka sa kilai levu, sa lewa na matanitu vakoloni, me ra sa kau mai na vakaveiyalayalati na qirimiti na kena vakaIdiataki na vosa na agreement vakavalagi, me kena ibalebale na veiyalayalati vakacakacaka. Koya e yacana tu vei keda na saini. Sa dina. Kena ibalebale, o ni vakaraitaka qori, qasenivuli. Na vosa qo na qirimiti. Ia na vosa, e lavetaki ga mai na vosa vavalagi na agreement. Donu, io. Sa dina. Baleta era sainitaka e dua na veiyalayalati. Mera mai cakacaka i Viti yabaki 5, oti ya, sa soli na galala mera lesu tale na nodra vanua, se mera toso tale me yabaki 5 tale. Ia o ira na tukada, vakabibi mai Lau, era dau laki saini, e tautauvata ga. Ia au mada ga na noqu ta levu e lai saini Taveuni. E qai lai saini mate kina, ia. Se la yaco ga i Taveuni, sega ni lesu tale mai moce. Io. Lelevu sara ga Lau era lai saini Taveuni, era lai saini na so tale na vanua na teitei, na vanua ni tei vauvau, na Loganiu. Vakalevu sara ga na Loganiu mai Taveuni vata kei Cakaudrove. E lelevu na kai Lau era saini kina. Ia, tautauvata kei na qirimiti. Era sainitaka me ra cakacaka vica na yabaki, sa oti na gauna yalataki, sa qai soli vei ira na lewa, me ra lesu tale se toso tale na veiyalayalati vakacakacaka. Ia, koya e yacana vei keda na saini. Na saini. Okay. A vinaka, koya se sega ni taura rawa na vakamacala ya, na qirimiti, se na qirimiti. E lavetaki ga mai na vosa vapalagi ya na agreement, se na saini, e. 5 na yabaki, na initial agreement ya, me ra gole mai, me ra mai cakacaka ena noda vanua. Ia, na Leonidas, e vica taucoko na waqa na nomuni vadikepa, e? Na nomuni tukuna qori, so sa ra tu rawa. Ia, o ira mada ga na matai ni qirimiti nodra lako mai ya. Era lako vakadodonu sara ga mai, ia. Mai na Leonidas, a lako vakadodonu sara ga mai Suva, se dua tale vanua e kele kina, se? Sega, sega ni lako mai Suva, baleta na gauna ya se bera mada ga ni, se bera ni tauni kina o Suva. Se koro vakaviti ga o Suva, e? Na turaga na Tui Suva, Roko Tui Suva, e? Io, na kena ibalebale, era vinakati na se koro turaga kina o Levuka. Ia, me vaka e tiko na lawa ni Korotini, e? Na lawa ni Korotini, me vaka da nanuma tiko na gauna ni, oti ga na vakarau e Kuila, 1875, ratou a vagade, vasalasalataki kina o ratou na veitamani vakaturaga mai Bau, Cakobau vata kei na vica na luvena i Serne. Ia. O ratou qai lesu tale mai Levuka, e ratou sega ni Korotinitaki. Baleta beka ga na veidokai ni turaga levu na Vunivalu. Ia, Qai oti ga, e oti ga dua beka na macawa, e caka na bose, dua na bose, vaka na bose levu vakaturaga. E sega ni tautauvata, ia via vaka, levu na turaga mai na veiyasai Viti Levu, era mai soqo mai Navuso. Ia na soqo qo, tiko kina na turaga na Vunivalu, ratou na luvena, o ratou o Nailatikau, o Celu, o cei soti. Era qai tekivu dewa kina na misila. Ia sa qai vaka me kilai kina na bibi ni korotini, me kua ni dewa kina na mate. Baleta e lelevu sara ga vei ira na noda, era mate ena misila. Kainaki ni voleka ni dua na ikatolu ni lewe i Viti na gauna ya era mate ena misila. Ko ga, oti ga qori sa qai vakabibitaki kina me korotinitaki na tamata kece e lako mai vanua tani, me korota, sega ni baleta wale ga na misila, baleta na matetaka tale eso, na mate dewa, e. Sa qai kena lewa ni sa na lako mai na imatai ni usuusu qirimiti, me ratou sa na korotini mada. Ia vosota, au sega ni kila se ratou korotini, e rua tiko na vanua dau caka kina korotini mai Laucala. Vosota, sega ni o Laucala. Io, Laucala beka, Nukulau, vata kei Yanuca. Au vakabauta ni kena imatai qori e caka beka mai Yanuca. Yanuca, qo o Yanuca mai Ovalau qo. Qo sega ni Yanuca voleka i Beqa. Voleka i Moturiki. Moturiki. Io. Ya na vanua, rua na vanua ni korotini. Sa rauta niu raica tiko na porokaramu. Biuta vata tiko na noda matanitu, na lai caka tale ga e dua na, so era na soko vaka ki Nukulau. Ke bale vei donu na ka o ni vakaraitaka. Io, qori qai korotini i muri. Vaka vei au, au nanuma ni matai ni vanua ni korotini o Yanuca mai Ovalau. Baleta ni voleka e Levuka. E tara kina na vale vakaviti, me ra tiko kina, me ra, era qai vaka, sega ni macala na korotini, na kena ibalebale, e lako mai na vosa vaka-Varanise, quarantaine. Na quarantaine vaka-Varanise, kena ibalebale, 14. Na kena inaki, me 14 na bogi, me da kua ni butuka na vanua eda lako kina, me yacova ni sa macala ni sega ni da tauvimate. Ia na ibalebale ni korotini. Ia, e so na korotini, era qai lewa na vuniwai, me toso tale me kua ni 14 wale ga, me sa 30, 40 beka na bogi. Baleta me vakadeitaki ni sega sara ni dua na mate e tauvi keda, mate dewa. Ni sa oti ga qori sa ra qai sobu i Levuka. E nodra sobu i Levuka gona ya, mate se korokoro turaga kina, sa ra qai veivotoyaki ena veivanua ni cakacaka. Lelevu ra nanuma tiko ni ra kau wale ga mai, me ra mai tadovu, sega ni vaka kina, e levu vei ira era lako ina loma ni dovu. Ia so tale ga era lako na niu, na loma ni niu, vakalevu sara mai Mago, na yanuyanu eso volekati Taveuni, levu sara lako i Taveuni. Me ra lai tiko vakacakacaka, ena vata kei na loma ni vauvau. Ia na vanua era cakacaka kina. E so e cakacaka ga yani me ra vaka veiqaravi tiko ena vale lelevu ni turaga ni valagi, me ra dau vakasaqa, se dau sasamaki, dau talai, cava soti. E dua mada ga na turaga ni Idia e tini na vale levu mai Bau. Qo e muri sara vakalailai, ia, qai, o koya e vaka me talai mai na vale ni turaga levu ni vale mai Bau. Ni dau talai o koya, baleta o koya na turaga dau cici duadua. E soli vua e dua na itukutuku me kau i Rewa se kau i Suva, e dau taura sara ga ni ligana na itukutuku volai qo na ivola, qai cicivaka. E sega ni dua e siviti koya. Tamata totolo duadua e Viti ena gauna ya, dua na turaga ni Idia. O koya e talai tiko mai Bau. Ia na kena itovo, e levu na qirimiti era sega ni cakacaka kece ena veidovu, e duidui na vanua era lai cakacaka kina. Sa dina, o ni vakaraitaka qori ni e levu sa nanuma tu ga nodra lako ga mai na qirimiti i veidovu. O ni sa qai vakaraitaka qori. Sa qai kena ibalebale e veidina kina na vakasama o ratou na kawa ni Sudai, era dau tukuni ratou. Io, io. Ia, sara. Na veiniu, na veiniu, ia, e? O ni vakaraitaka qori na veiniu, so era lako na veiloga ni vauvau, so era veiqaravi tu ga ena veivale ni turaga ena noda vanua. Ia, au sa da vakavinavinakataka tiko na noda vakararamataki tiko nikua. Eda semata tiko ga na noda veitalanoa tiko vata kei qasenivuli, vata kei ira na wekada qo na qirimiti. Se ira na wekada era sa mai tu raviti keda tu ena veisiga. Dina ni levu tu na noda dau raici ira tu beka vakaca. Eda vakavinavinaka na veivakatorocaketaki lelevu era mai vakayacora tu na noda vanua e yacova tu mai qo. Ia, o ni vakaraitaka qori kele quarantine-taki mai na rua na vanua oya, mai Nukulau kei Yanuca, oti ya sa ra qai mai veivotayaki ena veiyasai Viti mai Levuka me vaka ni koro turaga ena gauna oya. Dina. Ia. Na nodra sa toso tiko yani oya, o ni vakaraitaka ni oti ga e 5 na yabaki. Ia. Na nodra, na veijinajinati ya, nodra mai saini. E lelevu a qai lesu tale, se? Na kena isoqoni au dau rogoci vei ira na kena dau, baleta au sega ni kena dau na tabana qo, na ka au dau wilika, e viavia 40 beka na pasede era lesu tale i Idia, 60 na pasede era tiko ga i Viti. Kena ibalebale sa lelevu ga era sa tu na noda vanua, e? Ia. Lelevu ga era tu ga i noda vanua. Era marautaka nodra tiko i ke. Era marautaka dina sara nodra tu i ke. Era kila ni mai nodra vanua, levu tale ga vei ira. Se na nodra caste, na nodra itutu vakavanua, e a tu sara tu ga qori, io. Ko beka era kau mai kina, e? Kevaka da vakawilika na kedra itukutuku. Ia, so tale na itukutuku ni kila ni oti mai Levuka ya, e dua na ikumukumu levu sa kau sara ga na muaira ni noda vanua, se era na veidovu se tu ga vaqo vei kedatou i Rewa, Nausori. Io, sa lakolako sa mai, kila ni sa lotu na vanua, e? Ni sa lotu na vanua, sa qai tauyavu na loga ni dovu mai Nadi, e liu na tei dovu mai Nadi e dau dredre, daku ni kuila, baleta ni ra dau siro mai na kai loma ni colo mai na yasayasa i ra, me vaka mai Magodro, mai veisoti na vanua. Era qai dau vaka se gauna ni daku ni lotu vei ira. Era dau sagai ira na itaukei ni veidovu. Vata kei na nodra tamata cakacaka. So tale ga tamata cakacaka era dau lako mai Solomoni, me vaka da kila na gauna ya, 1860 vakacala. Levu sara mai Tana, mai Vanuatu. E dua ga na loga ni dovu mai Nadi, au kila kena tamata cakacaka ga na kai Tana na gauna ya. Io. Ni sa yaco mai na lotu, sa lotu, sa malumu vanua, sa oti beka na kena vakalotutaki na kau na isulu ni lotu na loma ni colo kei Viti Levu. Sa qai vaka me rawarawa na kena vatorocaketaki ena tabana ni tei dovu. Na gauna ya sa qai wasewase yani kina na qirimiti, ra lai cakacaka tale ga i Nadi, Ba, Lautoka, vata kei Labasa, na veivanua eda kila tiko nikua sa vanua ni tei dovu. So na matavuvale era se lako vata sara ga mai na qirimiti, o ni kila vinaka sa ra tu na gauna oqo? Ka me da nanuma tiko vata na qirimiti, e voleka ni o ira kece na tekivu mada ga ni qirimiti. Io. Era lako mai na dua ga na vanua ena vualiku kei Idia. Era vaka me e levu era veiwekani, e? Era veiwekani. Era lotu Idu, na gauna ya se bera kina, sa e lailai kina na Musulmani. Levu, levu, levu ga na lotu Idu, kena ikarua se bera kina na, mai na ceva kei Idia, o ira eda vakatokai ira mera Madarasi. O ira Madarasi era qai muri mai. Era qai tekivu beka na 1890 beka. Ia, mai loma ni 1870 me yacova na 90 beka sa era lako mai na dua ga na vanua veivolekati mai na yasana o Bihar, Awadhi, kei na dua tale na yasana sa sega ni via na yacana, ena vualiku kei Idia. Kena ibalebale, era veikilai vosavosa tale ga, e sega ni veiyawaki sara na nodra vosa, era vakataki keda, e? Me vaka ni da veicurumaki keda, e tiko na kai Nadroga e kila na vosa vakaNadroga, tiko na kai Lau e kila na vosa vakaLau. Ia o ira tale ga, era soko tiko mai, era yaco mai noda vanua, era qai veivosaki, e tiko o koya e vosa vaka-Bihar, tiko o koya e vosa vaka-Awadhi, qai e tiko tale ga vaka e dua na vosa e dau yaco tiko na vosa vaka-Idia ni makete, era vakayagataka. Ia na vosa kece qo qai vakayavutaki kina na vosa vaka-Idia ni Viti. Na vosa vaka-Idia ni Viti, e vaka me buli na gauna ya me nodra vosa ni veivosaki, me yacova nikua. E sega, e duidui vakalevu kei na vosa vaka-Idia mai Idia. Ia, e kilai tani kina ni e nodra vosa ga ni na Idia ni Viti, e sega ni vosataki mai Idia. Ia, ko ga qori sa qai mai vosa ni nodra vosa na, ni veikilai na veimataqali Idia, ni era qai muri mai na ceva, o ira na kai, o ira na vosa vaka, e dua tani sara ga nodra vosa, era sega ni vaka na vosa vaka-Idia. Era vosa vaka-Tamil, Telugu, Malayalam. Ia, o ira ya, e lakolako, oti beka e dua na itaba se rua na itaba, era sa vulica tale ga na vosa vaka-Idia ni Viti, na Fiji Bat ni yacana. Sa qai matau tu vei ira, levu vei ira mai na Ceva kei Idia, o ira kai Madarasi, sa ra sega ni kila na nodra vosa dina, era sega ni kila na vosa vaka-Tamil se Telugu se Malayalam. Ia, ena nodra, dua na ka e veivakurabuitaki, ena nodra lako mai, e sega ni ra matau ena veika bula e tiko vei keda. Ni sega mai Idia. Io. Se lailai. Io. Me yacova nikua ena Fiji Bat, na vosa vaka-Idia ni Viti, na yaca ni ika kece, vakavo ga e rua, rua se tolu, e vosa vakaviti vaka-Idiataki. Kevaka rogoca me ra lesu mai o ira na dausiwa. Ra levu na dausiwa ra dau mai Labasa se mai Lautoka, me ra suka me ra talanoataka ni ika cava sa tiko qori, ka, oqo na kanade, qo na saqa. Na walu. Na yaca ga vakaviti, yaca ni ika taucoko vei ira, e yaca vakaviti qai vaka-Idiataki, e? Na kanade, na cavuti me kanade. Baleta e sega ena vosa vaka-Idia na ca, ena vukica me da. E rua ga na ika e sega, na duna vei keda na bam vei ira, vata kei na cigani vei keda, na ika lalai dau vaka me vaka tiko na kena vula, e. Na cigani se cigagi, cigani, qori vei ira na nakli. Nakli, ia. Nakli, e dau volitaki vakalevu mai na vakabibi mai na yasayasa va Nadroga, Nadi, Navua, nakli. Ia, e kena vo, yaca kece vakaviti. Na kavu, na kawakawa, na saqa, yaca kece qo, e sa yaca ni ika vei ira, baleta era sega ni kila na yaca ni ika mai nodra vanua. Sa dina. Vakataka ga kina na yaca ni kau, e ka vou vei ira, e? Na dakua, na damanu, na vesi, na yaka, e yaca kece ni kau qo, e vakaviti qai vaka-Idiataki ena nodra vosa. Au sa qai veitaroga sara ga ni vei kemuni me tomana tiko na nodaru veitalanoa. Na vuku ni vakasama qori, e so na vosa vaka-Idia, eda sa lavetaki vakaviti na gauna oqo, da vakayagataka. Io, io. E lako ruarua, e? Io, ko gona. Vosa vakaviti, io, vosa vakaviti sa curu ina vosa vaka-Idia, io, o keda, vakabibi na kakana vaka-Idia eda taleitaka. O keda kece eda sa mai taleitaka na tarkari, na baigani, baigani e yaca vaka-Idia, baigan vaka-Idia. Vata kei na karela, na cava tale na veimataqali vua ni kau era kauta mai ni Idia. Vata kei na isulusulu, na sari, qori yaca vaka-Idia. Kena so tale na vosa e sa vaka meda, eda domona ga baleta ni rogo vinaka, rogo vinaka ga vei keda, me vaka e so na gauna eda veitalanoa da kaya, are. Are, wa. Io. E so eda sega ni vaka na, e so eda kurabui ni kila ni vosa vaka-Idia, vaka na ramulili. Na vodo ramulili. Ia. Na ramulili ya, e kau mai na yaca ni dua na soqo vakayabaki, soqo ni lotu vaka-Indu, na yaca na Ramlila. Sa dina. Ramlila Festival. Io. Io, na imatai ni gauna e kune kina e Viti na ramulili, koya eda kila tiko nikua, mai na soqo sara ga ni Ramlila. Oi. Nausori, Navua, koya e vakayacani kina na imatai ni yacana na vakavititaki na Ramlila me Ramulila. Oti qori ga na sota vata kei na vakasama ni da vodo kina eda lilili tiko. Sa qai vesu kina Ramulila me Ramulili. Sa yacana sara tu ga, tou lai vodo Ramulili. Qori, io. Oi, na imatai ni gauna kau mai kina na, na soqo vakalotu, na Ramlila. Na Ramlila. Io, soqo vakayabaki ni lotu Indu, io. Sa sega tale ni qai veisau tale na yacana, sa Ramulili tu ga. Ramulili me yacova sara ga nikua, da sega ni vakasamataka na so na vosa me vaka na talasi. Talasitaki koya, na vosa vaka-Idia. Kau mai na vosa vaka-Idia na talasi. Oi. Oi, na talasi. Oi, talasitaki koya mada. Io, cava tiko e nona taga. Oi. Vosa vaka-Idia. Vosa vaka-Idia na talasi. Io. Na talasi. Io. Vata kei na vakasisi. Lelevu ra sega ni vakasamataka ni da volivoli mai na makete, da qai vakasisi mai eso. Io, io, vakasisi mai eso, io. Io, me so na kena ikuri, kena ikuri. Io, kena ikuri. Keirau binibini mago voli ya, qai kaya, vakasisi mai, so tale. Ia. Qo lako mai na masu Idia na baksis. O, na baksis. Ia, baksis, kena ibalebale sega ni saumi. Qo sara ke bale, e dei kina vei keda ni so na vosa, eda sa mai kau tarova tiko yani ya, ni semati ga na noda nanumi ira tiko na wekada, sa ra da mai tu vata tu ira na wekada na Idia, ira na noda vasu. Ia, au mada ga au sa qai bau kila tu qo, au sa qai kila sara ga nikua, au dau nanuma ga e vosa ga vakaviti ya na talasi. Lelevu, io, lelevu ra nanuma. Talasitaka mada nona taga. Tara mada nona taga, na talasi ya. Lavetaki mai na vosa ya, talas. Mo tara vaka-Idia, talas, na vodo ramu lili, a lako mai na Ferris wheel ya, na gauna ni Ram Lila Festival, tou semata ga ni ra lili tu kina o ira na lewe ni vanua, sa yacana kina ramu lili, vata kei na baksis, e? Vakasisitaka mai so qori. Sa dina. Vakasisi, kena vakavititaki. Io, kena vakavititaki. Ke bale, mai na drau, ke o ni vakaraitaka tiko qori, mai na drau na yabaki eratou kina noda vanua. Sa e tolu ga na vosa ya, se levu tale na vosa? Sega, e tiko tale eso, au sega ni cavuta, ia, e tiko tale eso, au na qai vakasamataka eso tale, sa, me vaka, e vakalevu ga na yaca ni mataqali kakana, e? Ia, vata kei na mataqali sulusulu, so na nodra, na sere vata kei na ivakatagi, me vaka na dholak eda kila tiko. Bansuri. Na cava na yacana? Banisuri, se. O na Banisuri qori au sega ni kila, e dua. Vata kei na nodra soqo, cava soti. E levu na vosa eda vakayagataka, e baleta na nodra itovo ni bula. E via vaka, au via kaya tiko vaka, e lelevu ra kurabui ni da vakayagataka tale ga eso na vosa vaka-Faransai. Dina ni sega ni levu na kai Faransai era lako mai ke. Io. Io. Dua na vosa vaka-Faransai eda vakayagataka tiko na, sega ni veivanua e Viti, vakalevu ga na vanua era levu kina na Katolika, baleta ni na turaga ni bete ni Faransai, io, era kauta mai na lotu Katolika. Qai levu era lai cakacaka, dua na mada na toroso. Na toroso, mai na veiparisi Katolika, kena ibalebale na iqusiqusi. Lako mai na vosa vaka-Faransai, torchon. Vata kei na kerepa. Levu na vanua era kaya na kerepa, dua na mataqali panikeke, panikeke mamare. Lako mai na vosa Faransai, crêpe. Crêpe. Io. Levu tale, e sega ni levu sara, ia vica ga na vosa vaka-Faransai eda sa vakayagataka tiko, eda sega ni vakasamataka ni vosa vaka-Faransai. Ia vaka tale ga kina na vosa vaka-Idia, eda sega so ni kila. O keda tale ga, so vei keda sa macala ga, matai na vosa vaka-Idia. Vakabibi o ira na wekada mai na yasayasa i Ra, vata kei yasayasa vaka-Ra, vata kei ira mai yasayasa vaka-Labasa, Macuata. Na vanua e levu kina na kai Idia, era matai tale ga. So era matai sara ga na vosa vaka-Idia. Ia, e tiko tale ga na vosa e vakatokai me pidgin. Na pidgin ni vosa vavalagi, kila ni na mataqali vosa vavalagi e cava, mate lelevu beka, e tauri vakaca mai, e vakayagataki mai Papua New Guinea, mai Solomoni, mai Vanuatu, na pidgin, e? E tiko tale ga na pidgin ni Viti, au na sega ni vosa kina nikua. Ia, e tiko tale ga na pidgin ni vosa vakaviti, era vosataka na kai Idia. E so, o ira sega ni kila vinaka na vosa vakaviti, era dau vakayagataka e so na mataqali vosa vakaviti, me vaka, e vei na tamana ko iko sa lako? Ena pidgin ni vosa vakaviti, era vakayagataka e so na kai Idia, e so tale ga na kai China. Na vaka me era sega ni kila me ra tukuna na tamamu, era kila na tamana ko iko. Se ko iko na tamana. Ia. Ia. Ia, mataqali vata o keda, e levu vei keda, e so vei keda eda kila vinaka na vosa vaka-Idia ni Viti, e so e sega ni kila vinaka, eda qai vakayagataka vakalevu e so na vosa me vaka na baito. Vaka, tum baito ka. Ia, dua na mataqali vosa vaka-Idia, pidgin. E sega ni vosa vaka-Idia dina. Na tum, io, iko, na baito, eda vakayagataka me kena ibalebale na tiko. Na ka, na i vei. Iko tiko i vei. Tum, e sega ni vosa vaka-Idia dina. Ia na ka eda bulia ga ena noda sega ni kila vinaka na vosa vaka-Idia. Eda vakayagataka vakalevu na baito. Eda kaya na vu kece ni da vosa vaka-Idia na kena pidgin, e tini ina o. Me vaka na baito, na jao, na ao. Ia vei ira na itaukei dina ni vosa vaka na Fiji, but na itinitini qori, na ikuri muri, na o, e tukuna na ivakaro. Me vaka, kevaka o kaya, lako, o iko, au vakaroti iko mo lako. Au na kaya, jao. E donu. Se au kaya, mo lako mai, au na kaya, ao, qori e donu. Ia, sega ni rawa ni au kaya, tum baito ka. Baleta na baito, kena ibalebale, mo dabe. Noqu ivakaro vei iko, mo dabe, ya na ibalebale ni baito. E sega ni kena ibalebale na tiko. E sega ni kena ibalebale, o koya e tiko. Se o iko o tiko. E kena ibalebale, mo dabe o iko. O gona, e tiko na vosa vakaviti matailalai levu ra vakayagataka eso. Era sega ni kila vinaka na vosa vakaviti, e tiko tale ga na vosa vakaIdia matailalai levu era vakayagataka eso na sega ni kila vinaka na vosa vakaIdia. E vinaka meda veikilai vosavosa mada ga kina. Sa da vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, au vakaraica au tiko ga nikua sa vaqo. Sa datou na tarai ira toka mada na wekada. Eda sa mai tu veimaliwai tu. E dua na ka au qai raica tale ga, qasenivuli. E vaka vei au, kevaka au na vakapaseditaka, e lelevu sara na wekada na Idia era kila na vosa vakaviti. Veitalia mada ga na Pidgin, Fijian, se cava ni tukuna. O kedatou vaka e dredre, e lailailai tou kila na nodra vosa. E rawa ni dina na vakasama ya se via tautauvata sara tu ga. E matai ni ka mo kila na ka qori, e dredre meda kila, baleta ni dau caka e Viti, na gauna qo ni dau caka ni e Viti na wili lewe ni vanua ena veiyabaki 10, e sega ni dau tarogi na vosa. I liu dau tarogi tiko na iko vosa cava, vosa cava tale o kila. Me yacova na 1956. Tekivu mai na gauna ya sa sega ni dau tarogi tale. Sa kena ibalebale e sega ni dua na vakadidike me baleta na vakayagataki vosa. E so ga na daunivosa era sa cakava. Ena iotioti ni kena au kila ni a caka na vakadidike ni vosa e vakayagataki vosa e Viti. E viavia donu beka na yabaki 2000. Qai kena macala ni sega so ni duidui na Idia era kila na vosa vakaviti vata kei na kai Viti era kila na vosa vakaIdia. E viavia tautauvata. Au vakabauta ni o tiko i Suva, kevaka da tiko i Suva, da sega soti ni vakila, baleta levu vei ira na noda era matai ni vosa vakaIdia, era tiko mai na yasayasa vakaRa, mai Lautoka, Ba, Sigatoka, vata kei na yasayasa vakaLabasa. E Suva e dina e sega ni levu sara. Ia e tiko e so, ia e sega so ni levu. Sa vinaka sara vakalevu qasenivuli Paulo, kila ni sa totolo sara tiko na kena toso na liga ni kaloko ena yakavi vinaka nikua. Daru na tiko ga ena vuku ni vakasama qo, daru na vakacavara tale ga kina ena siga vinaka nikua. Vei ira na wekada na Idia, o ni vakaraitaka ra lelevu ra lako mai na ceva, na gauna qai mai cava kina, na iotioti ni se na, o ni vakaraitaka 1916 ki na 1920, e? E na gauna sa mai officially, e? Sa mai vakamatanitutaki kina me sa cava na nodra, na vakasama ni qirimiti. Ia nomuni nanuma na gauna sa cava kina ya, lako ga o ira na lako, a so ra qai lako tale mai se o ira sara ga ko ira na vu ga mai ya, ko ira sa vakawa tu yacova tu qo. Ia, sega, taro vinaka qori, baleta ka sara ga qori au sa vakarau tukuna. E sega ni mai yala kina, e yala kina na qirimiti, ni sa oti na 1920 era lakolako tiko ga mai, vakalevu na kai Bombay. Era dau yacana vei keda na kai Bombay. Era, qori era sega ni lako mai vaqirimiti. Era lako mai vakabisinisi. Era tauyavutaki sitoa, na sitoa lelevu ni noda vanua. Ena gauna qo vaka na Moti Bai, na RB Patel, na o ira kece qori. Era kawa ni kai Bombay era lako mai na 1920, oti na gauna ni qirimiti, era sega ni lako mai vaqirimiti. Au dau nanuma tiko ga ko ira ga ko ira sa lako mai na qirimiti, ko ira kedra kawa, ko ira sa vaduri sitoa lelevu tu qo. Sega ni levu vei ira, e so beka, ia vakalevu, era vakalevu ga, o ira na tale ga na dau volitaki vatu tale, na mama, cava soti. Qori na lako mai Bombay na gauna ni 19, 20 lako cake. Vata kei ira na dau sava isulu, soti. A levu vei ira era lako mai Bombay, kena ikarua, o ira na mataqali, o ira qai muri mai Bombay, era sega ni taleitaka na vosa vaka-Idia, era sega ni vulica vosa vaka-Idia ni Viti. Era dau vaka me ra wasei ira tani, dau kaya, keimami sega ni kai Idia vaka na kai Idia era tu qo. Keimami duatani, keimami na Gujarat. Na yaca vei ira, na yaca ni nodra vanua vata kei na nodra, na kena koro turaga o Bombay. Eda kila kece tu na kuro Bombay, mataqali kuro buli mai kina, eda kila tale ga ni yaloyalo vaka-Idia e caka mai Bombay. Ia. Sa Mumbai tiko na gauna oqo, e? Sa Mumbai tiko na gauna oqo, ia, sa suka tale beka, ia, na ka e lasa kina, sa suka tale na yacana makawa, e, na yacana mada ga oqori, e Bombay vata kei Mumbai, e sega ni yaca vaka-Idia, e yaca vaka-Potikali. Oi. Baleta na imatai ni kai valagi me raica na vanua oqori, e kai Potikali, era qai mai tiko kina na kai Potikali, era vakoloni kina. Na bay, na toba ga. Na mum vata kei na bom, na kena ibalebale e vinaka. E a na vosa vakaPotikali. Toba vinaka, kena ibalebale ga toba vinaka. Era qai vakaitaukeitaka mai Idia, me sa Mumbai, qai vakavalagitaki tale me Bombay. Ia, yaca vakavalagi, sega ni yaca vakaIdia. Sa dina. Ia, au sa vakaraitaka tiko ni na nodra mai tauyavu tale ga na veibisinisi lelevu ni vakaraitaka tu qori. Levu tale ga na, au kila ni kemuni se lako tale ga mai Suva, na dua na gauna, ni levu era dau tukuna, levu sara tu na nodra vale ni kari kana vinaka dau tu i Suva. Sa sega na gauna oqo. Dau tukuna ni dau tu ena, dau rogoca na kena italanoa, sega mani macala ni a donumaka tale beka ga mai ya. Era tukuna levu na curry houses ni turaga sara ga ni Bombay. Oi. Ia, sa gauna sega ni rawa ni vosa kina turaga tau baleta au sega ni dau kana kari. Oi. Io. Au tovolea vakadua ga, matai ni gauna lako vei keimami, baleta keimami mai England, keimami, na gauna au se tiko kina mai England, keimami sega sara ni dau kania. Keimami dau rogoca ga na yacana. Ia na gauna au qai tovolea vakadua kina, ni rogoca mada ga qo, na gauna au sobu kina mai Nadi, matai noqu lako mai, meu mai qasenivuli Lodoni. Bera tiko na veivosaki me baleta na waqavuka me kauti au i Suva, sa mani lomani au dua na turaga ni Idia mai Nadi, e kauti au wavoki na kena siga Vakarauwai, kauti au e dua na vakamau mai Ba beka, vakamau mai Idia. Ia na vanua au qai tovolea vakadua kina na yaqona, e na yaqona e vinaka vei au. Au tovolea vakadua ga na kari, au biuta ga na tebe ni gusuqu, au buraka tale, au sega ni rawa ni kania, au sega ni rawa ni, me yacova nikua, au sega ni rawa ni kania na kari. Sa dina. Kena ibalebale, na gauna balavu nomuni tu i Viti ni se tovolea ga mai na vakasama ya. Baleta rogoca sara qo, e turaga tau. Me vaka ni tou donumaka tiko na macawa ni nodra vakananumi na wekada qo. Sa nuku vou kerei saka yani. Me vaka ni kedra kakana vakaturaga kari. O koya era lelevu tale ga mai Delai Makotu era dau kania. Me sa na dua mada, ia me sa dua mada vei kemunu a veleti kari ni na cava sara wetaro porokaramu. Ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni sa vovoleka tale tiko ga ni mai cava na noda porokaramu, sa vovoleka tale tiko ga 6 na kaloko. Dua tale mada nomu iotioti ni tukutuku me baleti ira na wekada qo, ni vakararamataki keda kina. Ena noda sa mai tu vata tu na vanua o Viti, kila ni da vakavinavinaka na matanitu ena nodra sa qai nanumi. Sa au kila sa via oti na gauna, dua na gauna balavu. Au vakabauta beka sa qai vaqo na kena irairai mera nanumi sara ga na kena holiday, na kena soqovi tu ena noda Viti lomani, qasenivuli. E dina, e dina. Ia sega, au marau vakalevu ni caka tiko na soqo qo, vinaka meda, me tubu na noda veikilai kei na noda veilomani e tu ga, eda veilomani, e sega ni da veicacati, sega. Eda veilomani tiko ga mai, ni tiko na leqa da veivukei, o ira tale ga tiko noda leqa ra veivukei tale ga. Io, na ka ga se vo, vakabibi mai na tabacakacaka ni vuli dau tukuni tiko ni sa, mera vuli vosa vakaviti na kai na gone Idia, vuli vosa vakaIdia na gone Viti. Ia na ka qori se sega ni caka. Se caka vakaca. Baleta. Baleta era sega, baleta matai ni ka, matai ni leqa, era veivakavulici na kena lesoni e volai tu vavalagi. Ia, o yau kevaka au na via vakavulica vua e dua na gone ni Viti na vosa vakaIdia, Au na sega ni vakavulica na vosa vakavalagi, au na vakavulica na vosa vaka-Idia ena vosa vakaviti. Me vaka na itovo ni vuli vosa ena veiyasai vuravura. Au na tukuna vua na gone ni Viti, raica, o iko, tum. Na i vei, ka. Na lako, kevaka o iko jata, tum ka jata, iko lako i vei? Se o cei na yacamu, tumhara naam kaun ji. Au qai vakamacalataka. Ia kevaka o cei na yacamuni, me rokovi, au na kaya, aapke naam kaun ji. Na tiko tale ga vei ira na Idia na vakarokoroko na duidui ni tum kei na aap. Tautauvata kei na duidui ni iko kei na kemuni vei keda. Ya na qai rawarawa na nodra vuli. Vaka kina vei ira na gone Idia, me vakamacalataki vaka-Idia na vosa vakaviti, ena qai totolo sara na nodra vulica. Vinaka saka vakalevu, qasenivuli Paul. Au vakabauta sa mai cava mada kina na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Eda vakavinavinaka ena vukudra na wekada era lako mai na imatai ni gauna, ena bom, ni vosota, na waqa na Leonidas mai na ceva kei Idia, ena 1879, qai mai oti na agreement taucoko ya, se na veijinajinati oya ena January, na imatai, 1920. Vaka ni vakaraitaka, 40 beka ga na pasede era lesu. Na dua na ikumukumu levu sa ra tu qo na noda vanua lomani o Viti. Da vakavinavinaka ena vuku ni veika sa ra mai qarava, ra tosoya na noda bisinisi. Era sa vaka tale tu ga na bikeni vei keda na iTaukei, era biligi keda tu na vuravura ni bisinisi, na veika taucoko, e. Na vuli, na vuli ka, au vakabauta ni da na sega tale ni da na tiko na toso ni gauna oqo, me da na vakaraici ira tale tiko me da vaka tiko, o, qori ratou rawata ga o ratou, sega. O ratou, kena icavucavu tu beka vakapalagi, ratou sa biuta tu dua na benchmark, me da na qai muria tu o keda ena gauna oqo. Vakadua tale, keimami sa vakavinavinaka. Au takoso mada. Mai, mai. Era sa tekia e dua na isausau. Era tekia e dua na isausau. Qori, qori sara kena vakaviti, e. Era sa tekia sara tu ga e dua na isausau. Ka dodonu me da na vuli, eda vuli sara ga mai vei ira na levu na gauna ena vuravura ni bisinisi, kei na bula ni maroroi, ena bula ni tiko voli ga e vale, suka ga mai na vuli tu i vale, era sega ni dau veilakoyaki vakalevu, era vuli lesoni toka ga i vale. Au vakabauta ni na vakavure vakasama na va na siga na nodra nanumi tiko mai na noda vanua lomani o Viti, ka da vakavinavinaka ni mai talanoa vakalailai vei keda o qasenivuli Paula Qereti ena nodra lako mai, era kevaka au na saga meu na biuta vata ga na veika taucoko sara, au loga vata ga na veika taucoko era vakaraitaka. Sega ni kena qai matai o ira na wekada era lako mai na qirimiti, eso sa ra liu mai. Vata kei Mister Charles Savage, se o Charles Seveti, ra gole mai, so era kaimua ga mai ni waqa. Era sega tale ga ni lako ga mai me ra sa mai tei dovu tu vakadodonu. So era cakacaka na veivale ni turaga. So era cakacaka na veiniu mai Mago. Da kila ratou na kawa nei Sudaia. So era lako na veidovu, so na veiloga ni vauvau. So era cakava tale so na cakacaka eso. Ka levu na veivosa vakaIdia, au sa mada qai bai kila tu mada ga nikua na talase, talasitaka nona taga. E a dua ya, na ramulili. Lavetaki ga mai na kena cawiri tu na Ferris wheel, vakapalagi. Sa mai yacana tu na ramulili, baleta ni a vakayacori ena dua na nodra soqo na Ram Lila Festival. Ka vakatalega kina na baksis, vakasisi. Ia, ena yakavi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu, vakadua, malo vakalevu sara tale, qasenivuli. Eda na qai mai sota tale ena Siga Lotulevu ka tu mai. Ia, na sere ga meda na qai veibiu kina kei turaga tau, kila ni ratou dau laga tale ga vakalevu mai Delai Makotu. Qo e dua na sere dau laga tale tiko ga o Saimoni Votalevu, dua na sere tale ga vei ira na wekada na Idia. Ia qo Eddie Wilson Fiji, Ek Hans Ka Joda. Ia. Ena mai tinia toka kina o itatou veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, vo e 3 na miniti me 6 na kaloko. Naka. Take it away. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Io, sa dina sara, levu era veisiriwaki tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, so e kaba cake, so e siro sobu, so e siro sobu tu vakamalua ena iborebore. Kemuni taucoko sara vakayatataki ena yaca totoka qo, Salote, se o Sai, se o Disa, se o Bulou Sa beka. Koya ga e tekivu na nona surname na Sa, se na yacadra na Sa, na nomuni sere ya. ena yakavi vinaka nikua mai vei Sakiusa Bulicokocoko, sivi toka vei keda na 6:18 na miniti. Noda aua ni veinanumi ena sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qai wasea toka yani na nodatou veiwekani qo, se share-taka tu yani, me ra qai sema tale mai o ira era se bera vakadua ni ra se bau sema mai, e. O tukuna yani vei ira me ra qai veitukutukunitaka yani. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tiko mada ga vei Disa Itoro, ni bula kemuni. Ra vakacagicagi tiko ena siga vinaka nikua, day off. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni nomuni sema tiko mai. Totoka tiko vei ira na sere, Kana ka Joda, Tufai. Wailei, wailei, io, vakanuinui vinaka yani Disa Itoro, vinaka na nomuni duavata toka mai kei na memuni tano yaqona ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Elesi Wong, vakasigalevu Miti Malea kei na moca ni veiua. Totoka sara ga. Vakasigalevu Malea, Miti na Malea kei na moca, Moli Rokete, mai Naqavoka, Toga Naqavoka mai Rewa. Ni bula vinaka, vinaka Elesi Wong na sema tiko mai, totoka na vakasigalevu mai yasana qori. Au na vakabula tale ga vei Ofa Tanuku, ni bula kemuni, vakatalega kina vei Latileta Daveta, dua na sere me rau nanumi kina vata kei Aunty Sandy, rau sa vakayakavi tiko ena nodrau vale ena Bay, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka na sere meda na sokotaki keda tu yani vakamalua. Qo na matailawalawa totoka nei Ray Fugawai, vakatalega kina vei Joe Chang, kei George Knight, Tui Nasaqalau, mai Sydney, Australia. Qo na kabani. 6 na maile, 6 miles, e. Dou bula mai Nasole. Ni vakarau biu tu na koro. Domo draiva ga me rorogo. Kua tale ni dua. Mosimosi dina na tu veiyawaki. E ciri yawa mai o Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Rai balavu tu, rai ki wasawasa. Matamu votu mai, nanumi iko tu, yeah. Veidinadinati, yaloqu au na tugana. Na dina mo kila, sega tale e dua, yeah. Rui mosimosi dina na tu veiyawaki. E ciri yawa mai o Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Au waraki iko oti na qaravi tavi. Mo lesu bula mai, tomani na veikilai. Noqu tagane, au sa loloma yani. Ko la tagane yawa mai, mo lesu bula mai, yeah. Rui mosimosi dina na tu veiyawaki. Tu veiyawaki. E ciri yawa mai o Igiladi. Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Rui mosimosi dina na tu veiyawaki. Tu veiyawaki. E ciri yawa mai o Igiladi. Igiladi. Noqu tagane na British Army. Au dau nanumi iko ni ko tu tani. Rui mosimosi dina na tu veiyawaki. Tu veiyawaki. E ciri yawa mai o Igiladi. Igiladi. Noqu tagane. Vosoti niu mai cavu yala, mai cavuti ni yasana, rogo leka macuata, meu vosoti niu mai cavu. Au sa kila na momosi, ni sa mai voroki na veikilai. Na domo, na mareqeta, vaka ga na kui ni wai. 2996, e mucini kina na veikilai. Lomamu sa qai veisau, kua ni nomu biuti au. Sa donu kece ga. Karua dua veisusugi ka bula veitikivi voli ga. Valutu vakawidreu e loma ni noqu bula. Toso tiko na gauna me vanayabaki na kena totoka. Tekivu me sa luluqa na ivau ni loloma. Ko vakasuka noqu dina ni sa dredre vei iko mo vosota. Yacova na nomu drotaki, au a qai mai rogoca. Sa lala noqu nanuma me yaco na salumi kemuni. Ni sa sevi koso na rosi, au sa rui galili. Au sa vosota kau sa na bokoca na nomu valavala ca. Me qai cagi donu na bula ni nomu vuvale ni ya. Me qai cagi donu na bula ni nomu vuvale ni ya. Kevaka niu kila ni taucoko tu, tava ni veiciqomi e gasegase dina. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Isa ko maka na nomu bo, dina sara. Vanua sautu ka qai kila vinaka. O mai vakacala koya, o daru vakamau. Dou rogoca na yacamu na ivila sa mai mositi au. Isa Filo, a domoni iko. Kevaka niu kila ni taucoko tu, tava ni veiciqomi e gasegase dina. malumalumu ni vakarau. E rui lekaleka na noda mai sota. Ni veivakacalai lelewa, rogo vosa. Noqu iloloma vei iko mo nanuma. Veivakananumi vei kedaru ena veitabagauna. Isau Filo, a domoni iko. Me vaka niu kila ni taucoko tu. Domoni veidomoni. E gasagasa ni vatalia vei au na nomu ivakarau. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Vatalia vei au na nomu ivakarau. Totoka na domodratou na turaga mai Tovutotoya mai na Yatu Lau, na Seniua kei Ucui na Qarawai oya, na italanoa kei Filo. Ratou mai tomana tiko na veivakamarautaki. Ia, sa kauta tale ga mai kina na gauna vei keda, sa vo e 14 na miniti me 7 na kaloko. Ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale Radio Bula Duavata ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Au nanuma sa na mai coki tale ga kina icoco ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Dua na ka na noqu marautaka, na noda veitokani mai na 3 na kaloko me yacova tiko mai na tiki ni miniti qo meda sa na mai veitataunaki kina. Ni mataka eda na qai sema vata kei Unaisi Vunidakua ena siga Vakaraubuka ni mataka, me vaka ni o ira dau mai nodra tiko na siga ni mataka. Ia kevaka na qai dua tale beka na veisau, eda na qai mai sota tale kina. Ia, Unaisi Vunidakua sa na qai mai tomani kemuni ena yakavi ni mataka. Gauna vata ga mai na 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi. Kemuni taucoko sara o ni sema tiko mai ena nodatou Facebook page, ena live tiko ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni tale ga na qai suka bera tiko ni veivakarorogo sere tu, ni veirogoca lesu na neirau veitalanoa kei qasenivuli Paula Qereti, rawa ni gole tale ga na YouTube channel, qai sarasara tu kina ena gauna ga e vinaka vei kemuni, e. Ia, sa na mai cava mada kina na nodatou veiqaravi ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Namaki Una ena siga ni mataka, daru qai mai sota tale ena siga Tusiti ka lako mai. Me yacova na gauna oya, o yau Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada. Sa na tu.